Hello, Don Marlia tum, nang litum kaduk beta mesen nang ma. Pini ya video lake nili nang litum panang evan pi lake nituma hem puja do. Ki puja ma? Soni puja. Soni puja. Soni puja dinot patibo lage na rati. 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 Sonda pore. Las nang litum kaduk we hanta nili nang litum pan mesen nang pusia khalo lapen kardom nang paje reglo. Kardom ko. Kardom litum kardom beta nili channel aki milang polete subscribe tha nili hanang support tha subscribe kori bison koi dibo সাবস্ক্রাইব করিবে subscribe koribi সাবস্ক্রাইব করিবে ঠিক আছে তে নমস্কার tata jo don marlia tum lahin bang ke nili tum non kesori ton ik bomlo lapen lahin bang ke lapu bang ke neneng arnam han ki pijia prosad hedi lahai kelep loklo lep pangceng bomlo to tangte nangli tum pinya video ko sonma nangli tum ta nanglang donik bom tha lapen ke chok che doan penang ke nang dia ponra nangli tum nili channel subscribe ikwek tha to tangte nanglang on ek bomot si aw baba juk tata deo tata ai sede aw mati jo don marlia tum jang phong take lep lok lo mane prosad arnam hanik pije phan
तरह इंचन बो दिए वरना तरह को Kisuri men popolojo anjong hongon chanon de don marliatum men eplo kisuri non bangke alu bhaji po alu kelep loklo alu bhaji lapen pidolang alu lapen pilho chana bhaji po lanchot lo আরো খাবো ajuing king hoy lo lai ta mat se hedi ভাল লাগিছে to tangte nang langon bom thade মন আইছে আৰু Ako. Lo belum kong.